Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Luan 14 tangmei Jadonang Memorial Football Tournament hei guang punimei banchatbu zaeng 11 pina hei how pun the. Kumna atau Chung and Chungs Television tuang team ruina bam bammei hei Sangaiprou Kabui khun khou e. Kumna Sangaiprou Kabui Youth Organisation kaniw tuang team ruina mi tuang match khang, mi tuang tournament khang chamdan bammei hei guang zauc chamlou kho twna meic guayna guang bam tuang e, zauc chamlou kho. Atau aniu guay daeng khou dingna bammei hei Sangaiprou Kabui Youth Organisation tuang Youth Club tuang secretary the. Kumna kakhou guay kumna thannuhmei kasei thanna thay cham nga sw di kho. Azat luina Palmei Chingkhu kau the. Kum ki, SKYO khou hei, ai hei General Secretary swna bam tuang e. Sangaiprou Youth Club hei 1999 tang tau hei 26 years tang hei kumna sana da tuang the twna aniu guay chu e. Kumna tabui kakhat ba youth club secretary khat swna mi tuang prepare swna bammei ni kumna sw bam the. 26 years gap naina third place laalou tangmei tang tau tali dam hei tabui ning bo, tabui feel sw bo twmei tana kumna salou o. Peyna nungai hei e, ni peyna gay hei e, kum ki it's a improvement nai hei e ni youth khou samei thu mainly from drug nak free ni. Mainly youth nunc thu drug khou involve sw bam tuang tina ni. Kum kummei thu drug nak thu free sw pat the. Game and sport loi tui chut ki meipumc kan tigay ni. Kum ki, and even bring unity among the youth member in the village ni, society kha khou, youth nunc ti hei unity tim khanglou e. Ni kum ni ke taanv taanv kha kha swmei khang khou peyna unity naina thu how the. Okay, okay. Kumna, atau hei prepare sw bammei hei nanu guay feel khou ni bam the ni. Tabui thiak sw bam tuang tha, kumna, donors gang dai, kumna support swloumei kum bo, twmei hei tuang luan ta ni tina kum sa. Rengmei khou hei tuang matang khou sai sai thu arammei ganvthai nunc. Peyna ta thangc ku e, sam tu kanu guay tuang nuhmei na tiilouna ni, anu guay tei kumna titri raumei tuang. Akhatni na nunc ta peyna support swlou e, kum ki donor kan peyna gang bam e ni, anu guay tuang expect thu lau de ki kum ki anu guay tuang expect chuang hena donor rui ganglouna anu guay sei pou function, well function sw ngamna bam e. Kum ki course ti kan aram e kum sw the, kum ki bai baimei nunc ti kan ni. Hoi, outsider foreign player kan la thu lai tiki, kum ki foreign player lamei rui tabui khou kana bo tiki, it bring discipline ni. Samei thu foreign player nunc thu tabui thu tiki, anu guay lamei hei, heimei nunc thu la thina ni, kum thu kanu guay khou hei, well discipline nai the ni. Discipline ta aram gang bammei na nunc khou kan, hei tuang discipline ta kanu guay kan katina sini, sw rou du khang ta, hei ta swna anu guay rui. Kanu guay khou rui gaymei kan la rou du, kum ki arammei na nunc khang kan gay rou du khang. Hei pang na the. Arammei tuang players nunc hei tarina sw bam gay dai twmei secretary khat swna thay khwan ding e ni, hei kaniw guay tuang neihlamei tuang ning nai khwan ning ti ta salou pu. Kachang khou sai sai thu, asei ai ding bammei hei, kanu guay tuang pa lui de. Kanu guay bam mak ge sai sai thu, ai asei kan dingna kan, anu guay kan interaction kan sw tow te mak ge. Kum kanu guay rui sw thau khou rui, anu guay kan kanu guay khang ding gayna ding bam tuang the. Kum kummei thu, kanu guay kan performance a how gay ta kamei thu, anu guay rui tui tui kanu guay rui sa gangmei khang khou, anu guay kan function sw gay e, with their help ni. Hei ta tei kumna asei phou thu, peyna nungaina bam e. Peyna cooperative sw e. Kumna atau hei thay khwan ti ni players nunc zaucloumei ganv khou. Tabui phou thu ku tanglou khang kazi bo, match hei, tei tuang tournament khou hei. If possible, nu isai sai thu atuang hope khou thu, taw phou thu atuang dream khou thu baihmei tuang player nunc thu thaylou mak ki tiki arammei tuang zauc rou isai sai thu, anunc guay rui even final phou la ngam pung e thu ning e. Kum ki it's depend ni. Katuang perform. Best wishes to you tuang the ni, all the best. Thank you. Apou ta thuan riu e, Chung and Chungs Television bak thangc ruina, ata apou tuang club khou hei tabui post to twmei ta kumna salou bo, nang zat le kumna salou bo. Ai SKYO FC tuang assistant manager the, kumna azanc ruina Gonmei Khangzokpou. Okay, kumna assistant manager swna kumna dike tuang lam khou ni, players tuang dike tuang lam khou kumna tabui the manage sw tuang ta players hei zumei ta kumna phungc gangna bammei hei kumna salou bo. Kumna players guay khang asei nganv practice khou rap khou ruina, asei nganv manage sw gangmei hei, kailuangmei nunc ruina ngam ngammei, anu tuang kage naimei hei nai e, nai e na anui tuang dietitian kan nai e. Kumna hei tuang chart tei tiiloumei ganv khou ai rui hei ngamlou puni, hei rui ngamlou puni, anu rui kage naimei tiimei ganv khou kailuangmei nunc ruina full support swna, kakhang kakhang ngammei, nowdui thaymei e, hammei sai thei kage naimei supplement, even pharmacist khou ruina multivitamins phou kum sponsor swna ni donation swloumei azuh nai ge e, kan guay tuang paan ruina sei phou kumna nuh khang kan guay karamna manage swna guang bam tuang e. Okay, atau players nunc guay hei cooperative sw dai tu zangmei ni ta tu bai tini kumna haplou. Kumna mpeyna sei phou thu players nunc guay samei kan chuna bam e, cooperative kan mpeyna swna bam e, kan guay meichang kan meichang na bam e, tiimei sei phou hei anu ruina hei hei nangniw the twna tiimei ganv khou kaniw neihla neihlana accept swna kan guang bam e, sei phou complain kan mak ge, pum gay zay gay khang kanu ta sei phou suai mak khang aniu hwna guang bam khou, kanu kan pianna bam khang e twna lwm e. Okay, atau hei 26 years span nai gap kum naina ni pat datmei hei nangniw guay ni hei ganv alau khwan nina ni atau pat datmei hei tabui ning bo kumna mi tuang tournament khou hei tabui phou gang tanglou ni bo twmei ta ni kumna haplou bo. Kumna kaganv sangna dinglou kamei tang khou rui Seiluan pat dat nimei hei meic lungning mpeyna neihla e. Kalam thu alau nunc tarih nina bammei azuh nai gei bammei kam hei tarih tow mana khatni kaganv tinmei zaeng ruina kazam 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 larik chammei thay mak ge, kakhang kakhang kazam problem naina bammei kam tei sei thu hei Jadonang gangmei zaeng ruina tingsangna dinglou bammei tei meic guayna ta kan tigang kariu khang kairuang khou ganvna nunc azuh nai bo samei phou anu count sw ngam mana bam tuang the. Kalam thu anu unity hei mpeyna bak kei tuang the, anu tuang club hei maansei ganv nei ganv thumh nina run swna bammei tuang e. Kummei cho tiki sei dau thu hei Jadonang gangmei ganv khou ruina ball kan tarih puni khatni anu guay asei khou ruina unite swna meic guayna nkhat nkhat tuang lungning, nkhat nkhat tuang lunglat tei ball tarihmei na hamh mana discipline akhatni ganvthai nunc ta manner ta kum sw khang cho. Kumna ganv khat ganv khat tuang kage naimei kam tei aniu share sw chapmei bam the twna asuan hei Jadonang la gangmei ruina aniu hei pot tei main swna laatow he. Chung and Chungs Television bak thangc rui ni best wishes tii tuang the Sangai Pro team khang ta ni. Thank you. Okay, gaymei tingzin coverage gang bammei guay ta kan thungc ku e, leymei khou ai azanc Languigay Kamei, ai SKYO tuang head coach swna bam tuang the. Kumna atuang experience hei layna after 16, 17 years akai ruina taw akai SKYO tuang player guay sina tow daumei hei sangaymei khatni taw abang khou training sw bammei player guay hei mpeyna successful samei thu how rey khou rui taw meiai tangka khou rui mpeyna difference mpeyna laatowmei kan nai e as a coach swna. Kanu khou discipline maintain kahu khou katina gaymei tei taw half gang kang khou hei kanu hei mpeyna discipline nai e, kum ke unity nai e, kumna kanu khou confidence nai e, sinamei kang khou khatni khatni ganvthai ruina any advice sw kei kang khou kanu rui laatowmei experience kanu rui kan anu khou coach khou khatni team official manager guay khou anu khou share sw gaymei kan nai e. Heikumna na taw taw nai bammei condition khou mpeyna nungaimei ran de tiki nungai makmei samei khou akai ruina program kasiamna gang kang khou player patak makmei, like, heikummei kang khou thu anu tuang program hei maansei ganv chui tuang program kasiamna pat kang khou ganv ruhna patmei kummei or nam tei 15 kummei 16 kummei patna program sw nuhmei ganv ke nai kan e. Kumna kahu khou sangna sw kei nimei tei ting nei tuang condition le ke practice hei full sw kei sw towmei kaganv ke nai e. Kumna phay sina hei tuang recovery kam tei anu taw phang dana taw hei well training taw takei bam tuang e. Kumna Kaluangmei tuang ganchu ganthai nunc khatni nai bammei support nunc khou ruina taw hei kumna success na kum takei bam tuang e na salou ni e. Ataw luan ruhna padeih tangmei Jadonang Football Tournament khou hei Sangaiprou tuang club, youth club hei ni asan phou tabui thak phou tanglou khang kazi bo taw players nunc zauh bam ganv coach khat swna tabui taw atuang experience hei layna ai rui dinc bammei thei layna thu kum hei kaganv kaganv tuang match tuang experience, kaganv kaganv tuang play formation, kaganv kaganv tuang thei layna thu ka up ku pung e hei samei thu kum ninglou de. Taw taw swna tuang player nunc guay training takei bammei nunc khou hei. Kumna ataw kahu thangc nunc ni salou gei kan the ni kumna ataw coach ruina thuanc gulou nimei kummei nai the ni donors nunc guay kummei the mei tuang opportunity hei lana kumna thuanc guloumei ding kum taw. Leymei khou Kaluang sw thai nunc tei thuanc ku ni e. Samei thu kaganv tingsangna dinglou tanmei tang khou kanu rui nuhlouna anu ruina taw participate sw dou bammei hei kanu tei thuanc ku e. Kumna donors kam samsa khou taw equipment tii bammei, kum kena deck tii bammei, ball taw anu khang ganmei equipment kam hei kanu ruina sponsor swloumei lan de gei khou. Kumna club ruina club tuang president, secretary, kumna club tuang member guay ruina anu khang full support swlou e. Karam thu anu ruina kage naimei ground anu ruina hei khou sina ni hei khou field daihmei khou kum kena endurance khou field hei anu hei kanei kathumh sina e, kanei kathumh sinamei taw arammei Kaluang khou sina bammei hei hei rana friendly match ta le, friendly match ta tanmei tang khou recovery endurance sw tu tuang e hei ha. Kumna hei tang da khou athuan ni sai tu field daihmei khou pat dat puni, formation kasiam dat puni, formation din dat puni, heikummei tuang experience kanu ganvthai nunc lana changzay rouna anu rui kahawmei anu rui ground ti o anu rui heikum swlou samei kam de kanu rui club tuang president khatni secretary ruina tiiloumei khang tei anu taw player khatni coach team official na khou ruina kum daina thuanc ku the. Ataw phou um practice ta keina bammei ganv khou prepare swna bammei ganv injury kanu ni sw bam gei khou nina ni players nunc guay hei tabui thiak zauclou tuang tha kum teacher treatment tichuina tii bam dai. Player guay injury naimei kan peyna nai thingna ni kan bam the, well experience anu kan kum sina gang kang khou hei injury swmei samei hei peyna anu ruina serious take care swlou e, A to Z samei thu how rui luai phou kamei tabui tu bam bo, kamei thukai tat bam bo, kamei zip bam ta samei kanu anu rui well zauc rui kum kena anu tuang physio ruina kan take care swlou bam e kaganv chana ni kamei pu tei katha or kamei ankle ta li sai tu ankle ta kasiamlou katha kasiamlou bammei tei movement nu bo tapat tu kummei kanu experience kanu ta kamei sw bammei kam tei injury nai bammei kam tei anu rui zaucna kum care swna kum bam de. Asei kum hei Zeliangrong Football Association ruina non Zeliangrong hei kathumh la nuh e twna saloumei tei ni arammei thu kum bam bo laalou dai or expectation tei kum kahawmei players ta laa tow dai twmei tei ni. Anu tuang team hei player lamei matang khou hei anu rui kahawmei anu rui nguimei sa pi ta the. Sala Ravguangc zauzian paan ruina anu khang thu chapcha rap ramei kum phanglou de. Phangloumei theilayna anu kan kum kanu rui tai gap swna well training khou tei kazam kazam portion theilayna timik timik theilayna anu kum keep in touch kum bam de. Mei taw non Zeliangrong la nuh e samei hei kum gay dai or mathang tuang match mathang tuang tingkum khou ni kum continue sw nuh dai tabui mot nai bo. Atuang as a coach swna thu akhang swna thu peyna gaymei tuang step e twna salou nui e kumna thuanc ku e ZFA kan kanu ruina sro non Zeliangrong tei kan participate sw khang tii bammei hei tabui sw bo sa kang khou akai ruina sina gang kang khou kahu khou thu akai kachamna kasinana bammei tei khat khat tuang talent khat khat tuang heimei khat khat tuang encourage nai namei tei makmei tei asei dau thu mei tei chance phangna khat khat tuang sam thu non Zeliangrong nunc khou ruina kanu khou ruina professional swna bammei nunc kan peyna nai e. Heina kanu thei sina towna sina chamna gang e sai thu akai taw thau bammei na nunc khou ni kanu ruina changzay rouna akai hei product peyna pan nuh e samei tuang salou nui e. Tat kanmei tingkum khang suang asei dau ruina competition hei ran khang kazi ni tabui ninglou bo. Tat kanmei tingkum khang suang asei dau ruina Jadonang hei peyna competitive nai puni plus hei duru khou nungaimei plus experience kum kina akai tuang Zeliangrong na nunc tuang thau nimei player guay tei kan upgrade sw khang kum kina up kunumei tuang chance peyna nai e khatni kumna taw akai Zeliangrong tuang swna Rangdai Football Club a bammei ni hei peyna gaymei e kumna akai tuang product guay hei share sw nuh khang khatni kanu ruina kanu na khou turnover sw rage kanu ruina promote sw nuh khang chance kan peyna nai e twna salou ni e. Taw khamei khou ni aniu guay zauclou nimei guay viewers guay gang gay khang support swlou khang aniu Zeliangrongmei zat ta kumna appeal swlou khang na ni kumna. Okay. Ai rui salou nimei thu as a Sangaiprou tuang head coach swna, meic gaymei bam khou salou nimei thu asaruan tuang Jadonang gang bammei hei mpeyna competitive nai puni kumna, well experience nunc ruina technical khatni non technical khou bammei guay nunc ruina organize swlou bammei hei public mei guay chung and chung tuang through khou zaenghuay e. Kalam thu, mei tuang tournament hei how khou ruina luai phau hei full support swna akai nac nunc tei machuanglou samei tei salou nui e. Thank you. Azan ruina Kamei Pukkhonna, ai Sangaiproumei the. Sangaiprou khou team captain swna coach nunc le kadaruna kiloumna le zianna captain swna bam tiirou bammei taw phou thu. Sangaiprou tuang team hei after 26 years na dat tina ni. Kumna tabui gak, tabui ning bo, tabui feel sw bo, tabui ta kum how. As akhou thu sengni sam gang nui galau sung gang kilong thu ni ganai nunc palou nui thu galau di hi tiki taw thay mak ngan dana aram pat damei samei meic lungning khou taw nthau bammei nac nunc guay nui rui sna cham tow dat puni khalou gang khou meic lungning khou nungaimei khatni ganai nunc le kan nui rui zianna taw swlou bammei kumna mpeyna thuanc ku e. Sei rui patna nuhmei sana ganai nunc le kan tiipatlou bammei zian e. Meic lungning khou neihlamei gaylang na sa dat khang thaymei ke hei tu. Okay, kumna ta abungc hei aniu chuloumei ganv khou nam nam thu tatna kum Jadonang tuang tournament hei kazauh e twna ning e taw na ramh tuang pat pan thina ni. Hei tei final ku la hang sw bam khwan thina mei tuang preparation tuang lam ta tina kum salou po. Nam bai thu sna tamei hei kan nungai de sang ta the tiki taw ai ruina bam bammei kilong khou kilong patmei samei thu mei mpeyna thu katinna thu khenai e samei thu serious kan mpeyna swmei ke hen the ni. Hei pa tei kan ganai nunc le khou mpeyna lat samei ta sina roumei sang tei dai ta nunc guay kam chiksinna kumna ai kan chiksin e. Gang bammei gin khou gang bammei nunc nampalmei nunc ke mpeyna kilongmei khang Sangaiprou khang tatna sna rou bam de taw phou thu. Kanu rui kin kalungning kei rou bam de. Kumni kilong patmei samei thu akhang itum tumna neihlamei meic lungning khou mpeyna dai thukmei sang ta the ni. Kilong kha pat dana sna towmei samei Sangaiprou sna tow damei samei meic lungning mpeyna dai thuk e mpeyna nei rai. Taw tat kamei ganv tingkum khou thu sna bammei tiki nan Zeliangrong hei kazauhmei gina ni. Mei tuang step la thau bammei hei Zeliangrong Football Association rui mi tuang step la thau bammei gay dai improvement khang dai, abungc tuang mot tei ni. Akhang thu hei gay de kum sa kan the. Samei thu kahu rui thu akai rana Zeliangrong rana sna e tiki taw thu nan kazauh nuhmei samei hei akai nac nunc guay hing kan experience sang ta the ni. Taw tai sang bangmei Tangkhul nunc ke sna nuh ngam thira taw thu kumna hei mix swna snamei samei akai nac nunc guay thaymei nunc ke practice hawai hawaimei kanu nan nunc ke la akai am ke la kumna hei idea ta share swna sui ri thu step by step daina sna tow puni bo samei wakhal khan e akai rana sna bam ke hawaimei thu pagei di tiki mix swna sna datmei ke henna galau nunc hei hen henna pat dat puni bo alungning khou kumna e. Ta aniu guay date 11 khou sina mei tuang tournament hei kahouh nimei kumna aniu guay public mei guay tei tabui salou ni bo support swlou khang twmei tei abungc ruina appeal swlou. Zauh khang gang bammei nunc na fans nunc guay ruina nam akhat akhat ta ni support chuchuina swlou khang lasa gaymei sarou khang player nunc guay ta tui sang ta ta lasa simei swna kau roumei lammei ni thuanc kumei kacham lap lapna taw thu nan king kazauh ni dim dina. As akai zam fans sw ni mpeyna gay e thuanc kulou e samei ti sa ni e gangna gyan gangna zauh khang gang nunc ruina gyan tana ti zauh ni e. Okay, abungc tuang position e taw tabui sna bam tuang cho? Ai taw Sangaiprou khou centre back swna sna bam the. Okay. Khapliangmei swna abungc tuang ideal player, football player nai datmei ta ni howlou khou mo? Oh, hei azam idol hei Ramos, Spainmei ni. Hei ta nui. Taw baihmei kailuangc nunc guay ni ranna practice sw bam gay thina ni hei ta, taw abungc naniw guay ni ranna sw final khu bung e na ning e ni. Hei ta abungc ruina taw akhiam nimei kailuangc ni nai khou ni kazanc samei si tabui lat salou ni bo twmei tei. Khiam nimei kilung samei hei taw hei akai Zeliangrong kem bon hei mpeyna team nunc kamei tam tan ngam ngam tim thina ni. Hei team thingna ni samei thu mak khe tiki gang bammei team nunc kamei tan ngam thena khan de khang thu kanui di ken thingna ngam khang Sangaiprou ken practice tanna sw bam de. Baihmei team nunc guay ni wish swlou nimei nai cha kum swlou. Kanui ken tanna hona thu Sangaiprou ken tanna hona bam the zauh paumei la ruina zilou ri thu team khat thu champion la bam the. Thank you. Azanc ruina Khiuriang Sinang Gonmei, ai Tamenglong Kuhulongmei the. Apu zanc ruina Thiuzinang ni, kumna apui zanc ruina Khiusimliu twna kau he. Kumna akai khou ganvmei kathumh, kumna saipi kanai nai he. Ta tabui club khou sna bam tuang cho tabui tini sa khou pu. Teu teu swna ai Ara FC na hei Gujarat khou aniu khui ta kaina bam e. Tau hei SKYO khang tali khang the twna bammei hei, tabui ning bo, kumna kaniw guay rui swchuilou dai, dai ne tho or support ne tho twmei tei ni kumna salou. Oh, hei, hui ai kaimei ni. Sai Abit twna nai na ni, kamei rui contact sw guang the, kumna kai ganv kaniw peyna welcome suilou e, ai guang dap tum timbing lungc khou ruina, lau ni the, ganv thai ni the ni, peyna kumna outsider player pang ta chakhwang swna swlou e, kumna tumei zangmei, azuh ni kum nungai the, lucky sw the sa ni the, ahui bam taw na ni, peyna nungai he. Okay, ataw hei Gujarat thang tuang club khou tarihmei le, taw Manipur tuang Jadonang tuang football tournament pat nimei hei, tabui kakhan bo peng khou ni kum sna chuina sna tat bam khwan de ke, Zeliangrong khang tabui phau swlou ni bo twmei tei saplou pu. Samei kiu, kapeng heng kumna plup tamei le khui plup tamei katina hou bai tu baimei hei ni, samei kiu, tuzangmei khou ni bai hei kumna plup talimei tuang thiak ni tau coach ni kumna kathiak kathiak ni bai timei thu kikhui ni kumna aniu Zeliangrongmei sina team khou ram thiak kha swna khui ni nungai dam thinai de. Ataw players nunc guay tali zam bammei nunc guay hei practice swmei ganv ni khat khat ni kum thayna khwan de ni. Kumna tali chui gei dai kumna ataw hei final ku tang kum tu karam bam gei khwan tina ni kumna tina howlou pu hei. Player guay ni kumna swsuimei ran hei sa ni the ni. Kumna aniu hope thunai bam the ku puni de ke ra ningmei the sa ni the ta. Chung and Chungs Television bak thang ruina best wishes tii bi thang the. Thangku hak. ꯑꯩ ꯃꯤꯡ ꯔꯤꯖꯣꯏꯁ ꯆꯤꯊꯨꯡ ꯀꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯣꯡꯇꯣꯔꯣꯝꯗꯩꯅꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯉꯝ ꯆꯤꯊꯨꯡ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯑꯀꯝꯃ ꯆꯤꯊꯨꯡ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ IFAꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯟ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ ꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯆꯥꯟꯁ ꯄꯤꯕꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯔꯐꯣꯔꯃꯦꯟꯁ ꯎꯠꯄ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁ, ꯎꯠꯍꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁ ꯄꯤꯕꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫